Hola a todos, bienvenidos a un nuevo vídeo de Inazuma Eleven Go Chrono Trueno. En este vídeo voy a enseñar los vídeos del juego de Nintendo 3DS en este caso. Es un vídeo especial ya que voy a enseñar el juego entero en vídeos. Y bueno, espero que os guste. A mí me ha encantado, el final es alucinante, súper emotivo el final. A la vez es alegría y tristeza. La verdad es que es una pasada de juego. El Go me gustó. Este me ha encantado. Cada vez va superándose. Y espero que os guste igual que a mí. Así que os dejo aquí con los vídeos. Y vamos allá. Entrenador Blaze, el fútbol ha vuelto a convertirse en un deporte lleno de pasión y alegría. Pienso seguir trabajando para que todos los niños del país se diviertan jugando al fútbol. Aquí no hay club de fútbol. Que yo sepa, en este instituto nunca hemos tenido uno. Pero... me estás gastando una broma, ¿no? Bueno, déjalo ya. Es que no te pega nada hacerte el gracioso. No es broma. ¿Eh? Además, yo siempre he estado en el club de música. ¿Eh? Sangu, menos mal. No sé qué le pasa a Ricardo. ¿Te puedes creer que me ha dicho que aquí no hay club de fútbol? ¿Fútbol? Ah, tú eres nuevo, ¿verdad? Únete al club de sumo. Siempre nos lo pasamos de miedo. ¿Pero qué dices? El fútbol no es un deporte de verdad, novato. Tienes que jugar al rugby, mola mucho más. ¡A todo vapor! ¡Uah! Lo siento, el fútbol no me llama la atención. Oh, vaya. Yo estoy muy ocupado. Pero, Eugene... ¿Pero qué dice este del fútbol? Yo paso de actividades extraescolares. ¿Qué rayo? Sí, tú. ¿Y quién eres tú? ¿Cómo? ¿Fútbol? A nadie le interesa. JP. Oye, dime, ¿eres de primero? Hola, yo me llamo Jean-Pierre Lapin. Únete al club de tenis de mesa. Por fin te encuentro. Arion. Sky, espera. ¿Sabes quién soy? Pues claro que lo sé. Pero ni se te ocurra unirte al club de tenis de mesa. Porque nosotros estamos en el club de fútbol. Porque nosotros estamos en el club de caligrafía. ¿Caligrafía? No, el fútbol no ha desaparecido. No ha desaparecido del todo. Todavía. Ahora eliminaré el fútbol de tu persona. ¿Qué? ¿Quién eres? Me llamo Alpha y mi misión es eliminar el fútbol. ¿Pero de qué estás hablando? El último vestigio es Arion Serwin. Solo quedas tú. Que solo quedo yo. ¡Oh, no! Modo viaje temporal. ¡Arion! Sí, fue en este sitio. Aquí me enamoré del fútbol. Me enamoré del fútbol para siempre, cuando un balón me salvó la vida. Iniciando interrupción. Modo ataque. ¡Arion! La interrupción ha sido completada con éxito.
está sucediendo aquí? A pesar de haber ejecutado la interrupción, Arion no se ha visto afectado. Se está resistiendo al nuevo presente modificado. Absurdo. Una cosa así sería imposible. ¿O acaso me equivoco? Esto es algo muy interesante. Tendremos que seguir observando un poco más. ¿Pero qué ha pasado? Alégrate. Por fin ha llegado el momento de jugar a tu querido fútbol. ¡Necesitamos el fútbol! Necesitamos el fútbol, ¿verdad? Eso es lo que querías decir, ¿no, Arion? ¿Quién eres? Identifícate. Me presento, me llamo Faye Room. Y como Arion, yo también creo que necesitamos el fútbol. Mejor así, ¿no? Perfecto. ¡Señor de los cielos! ¡Fénix! ¡Armadura! ¡Hola, Arion! ¡Encantado de conocerte! ¿Habla? Debo de estar soñando, está claro. Y aquí acaba la primera parte. ¿Qué te pensabas? No ha sido nada fácil conseguirlo, pero aquí está. ¡Pistola preparada! ¡Allá va! ¡Un dinosaurio! ¡Es un tiranosaurio! ¡Venga, el Miximax! ¡Voy! ¿Pero qué está pasando? ¡Faye! ¿Estás bien? ¡Sí! ¡Miximax completo! El primer día de Mark Evans en el Instituto Raymond. ¡Fútbol! ¡Ya estoy aquí! ¡Ya estoy aquí! ¡En el Instituto Raymond! ¿Queréis que os eche una mano? ¡Víctor! ¡Víctor! ¡Has venido! Pero tú no eres Víctor. Es cierto, no soy Víctor, pero casi. Soy Vladimir Blade, su hermano mayor. Yo también puedo. ¡Puedo usar la armadura! ¡Allá voy! ¡Al archipegaso! ¡Armadura! ¡Lo he conseguido! ¡Bien! Puedo usar mi espíritu guerrero como armadura. ¿Pero cómo han hecho
es esta. Pues adelante. Venga. Has venido. Ya no sé si recuerdo cómo se juega. Hace tanto tiempo. ¿Ves como si te acuerdas? Aún amas el fútbol, ¿verdad? Vlad. ¿Lo ves, Víctor? Sí, Vlad. ¡Qué guay! ¿Una ley contra el fútbol? Excelente protocolo Omega 2.0. Realmente magnífico. Bien hecho, Beta. Estás dando mucho mejor resultado que Alfa. Muchísimas gracias. Esperamos grandes cosas de ti. Por lo tanto, no nos defraudes. No, señor. Porque estabais fuera de la historia cuando se realizó la interrupción. Profesor Cryptix. ¿Lo conoces? Yo soy el profesor Cryptix. Es un placer. Beta, cambio de objetivo. Captura a Mark Evans. De acuerdo, señor. ¡Ya estamos todos! ¡Entrenador Evans, dése prisa! Sí. ¡Entrenador! ¡No! ¡Alejaos! ¡Entrenador! ¡Entrenador Evans! ¡Arion, detente! Ahora no puedes hacer nada por él. Tenemos que irnos. ¡Entrenador Evans! ¡Oh! ¡Se han escapado! No importa. Tenemos a Mark Evans como nos han ordenado. Ah, yo. Tokichiro Kinoshita para serviros. Tokichiro, Toki... ¿De qué me suena ese nombre? En clase de historia. ¡Claro, este es! ¡Hideyoshi Toyotomi! ¿Cómo? ¿De qué estáis hablando? ¡Mi señor! Increíble. ¿Habéis visto eso? Hasta los caballos desbocados me respetan. ¡Qué espectáculo tan lamentable! Beta, no sé cómo te ha elegido el dorado. ¿Quién es ese? ¡Gamma! Modo teletransportación. ¿Qué haces aquí? Calma, tráela. Vamos, Beta. ¡Hola! Me alegro de verte, capitán. Y el resto también. Os hemos echado de menos. No entiendo nada de nada. ¿Quién es? Yo no tengo ni idea. Bueno,
Así que este es el plan del Dorado, ¿eh? ¿Quién eres? ¿Que quién soy yo? Sabía que dirías eso. Tendrías que haber dicho, ¿quién es este bribón tan guapo? A que tengo razón. ¿Serás? Yo soy Zanar Zabaloni. El placer es todo vuestro. Juana, ¿Tenemos visita? ¿Quiénes sois vosotros? ¿Crees que es ¡Es ella! Juana de Arco? ¡Sed valientes! ¡No podemos perder! ¡Debemos proteger Orleans! Escuchadme, compatriotas. Si luchamos con pasión, venceremos al enemigo. No debéis temer nada. Tened fe en la victoria. Os juro por esta bandera que derrotaremos a nuestros enemigos. ¿Quiénes sois? ¡Qué sospechosos! ¡No os mováis de ahí! esperad, no nos apresuremos. Eso digo yo, no nos apresuremos. Pero estos tipos parecen muy sospechosos. Un momento. No queremos causar problemas. Hemos venido con un propósito. Encontrar a Liu Bei y Zhuge Liang. ¿A mí? Sí, yo soy Liu Bei. ¿Quién me busca? ¿Este de aquí es Liu Bei? ¡Es increíble! Zhuge Liang, venga, sal. Lo prometido es deuda. Si no sales, le diré a todo el mundo que tu madre era un oso panda y tu padre un orangután. ¿Qué es este viento? Zhuge Liang. Así que por fin habéis llegado. ¿Pero qué le pasa? ¡Sakamoto!
¿Estás bien? No es tan fácil hacer daño a Ryoma Sakamoto. ¿Este es Sakamoto? ¿Oh? Es la hora. ¡Ryoma Sakamoto! ¡Tome! Creo que aún no comprendes el verdadero alcance de tus poderes. ¿Perdona? A ver, ¿qué sabes tú de mí y del alcance de mis poderes? Bastante. Yo también poseo casi las mismas habilidades. Explícate. Avaloni, a partir de hoy pasas a formar parte de Nugen. Señor presidente, ha subestimado al Raimon. Hola, Guile. No es algo propio de usted. Lo sé. Está todo listo. Adelante. Estos son cascada perfecta. El equipo infalible que he creado. Arex, ha llegado el momento. Puedes empezar tu misión. Recibido. Se va a proceder a dar comienzo a la misión según el Plan 13. ¡Wonderbot! ¡Cuidado! ¡Un dinosaurio! ¿Un humano? Ese debe de ser el rey Arturo. Bien hallados seáis, aspirantes a mi tabla redonda. Habréis de demostrar vuestra valía en esta prueba, mas conoced antes al orgullo del reino. Caballeros de la tabla redonda, ¡a mí! Nosotros somos los caballeros. Si creéis que sois dignos de uniros a nosotros, os probaremos en combate. ¿Los caballeros? ¡Son los del Raimon! Reina de los dragones. ¡Elaine, al castillo! Sí, padre.
rescatarla, venid a la Gruta de la Pena. Reina de los dragones, en vuestros rugidos distingo un gran dolor. Y yo os liberaré de él con el sagrado poder de mi fiel espada Excalibur. ¡Ah! No ha estado nada mal, Arion. ¿Tienes madera? ¿Perdón? Mirad. Es igual que Arion. Eso había oído. Me llamo Simon E. Pero llamadme Simon. Simon. Están intentando destruir el cuartel general. Chicos, tenemos que salir de aquí. Seguidme. Es terrible. No son más que unos monstruos. Es un estadio. Bienvenidos. Este es el acto final, el Ragnarok. Este es el lugar en el que el Nugen creará por fin un nuevo mundo. ¡Vamos allá! Señoras y señores, prepárense para un partido de infarto. El estadio se viene abajo. Con ustedes, Camon Checker, retransmitiendo en directo 90 minutos de fútbol que van a hacer historia. Bienvenidos a lo que puede ser el fin del mundo, Ragnarok. Los equipos se juegan nada menos que el derecho a gobernar el planeta. Y para abrir boca, aquí tenemos la batalla de los guerreros nórdicos. ¡Qué despliegue! Y gana el rival más pequeño inesperadamente. ¿Cómo es la gente? Se emocionan por nada. Al final lo ha hecho. A ver si me lo aclaras. ¿Qué sentido tiene todo esto? No lo tiene. Está jugando con ellos como un gato con su presa. Yo iría directo a la yugular. Hola, ¿qué tal? ¡El entrenador Evans! ¡Entrenador Evans! ¡Entrenador Evans! ¡Entrenador Evans! ¡Bienvenido de nuevo! ¡Qué feliz soy!
se acabó. Ha sido una larga lucha. Arion y los demás han salvado el fútbol y también el futuro de la humanidad. Sí, y además han hecho del Raymond el equipo definitivo. Es el fin. Pero ha sido divertido. Cierto. Los chicos de la segunda fase nos creíamos diferentes. Mejores. Pero estábamos equivocados. Hemos perdido limpiamente ante nuestros iguales. Ni más ni menos. Y además Arion y su equipo nos han enseñado algo. Que no somos solo una organización más. Somos amigos. Amigos. Curiosa palabra. La verdad es que no la había usado nunca en la vida. Oh, Simon. Arion. Gracias. De nada. Arion, ¿crees que podrías considerarme tu amigo? ¿Quieres que seamos amigos, Simon? Pero eso no se pregunta. Los amigos no se eligen voluntariamente. Los amigos se hacen solos, aunque no te des cuenta. Y sin quererlo, acaban siendo importantes para ti. Así es como se hacen los amigos. Sí, y por esa razón ya somos amigos, Simon. Ay, Simon. Ahora mismo no me está llenando de orgullo, precisamente. Bueno, chicos, tenemos que irnos. Tenemos que regresar a nuestras épocas. Sí. Debemos despedirnos. Arion. Ha estado genial vivir aventuras y jugar al fútbol con todos vosotros. Sabía que dirías eso. Lo mismo digo. Aquí se acaba todo. Me da mucha penita. ¡Buah! Me sale agua por la nariz. ¡Qué triste es! Cuidaos, chicos. Y nunca os olvidaremos. A ninguno. Muchas gracias. Ni yo a vosotros. No creo que pudiera. Tendré tantos buenos recuerdos de todas las veces que hemos jugado. Buen viaje, Rey. Adiós. Bueno, en marcha. Esta vez vamos a un futuro cargado de esperanza. ¡Vamos! ¡Viaje en el tiempo! ¡Qué viaje tan increíble por el tiempo y el espacio! No sé si todo fue un sueño, pero si fue un sueño, nunca lo olvidaré, porque conseguimos amigos de verdad. ¿Sabes quién soy? Me alegro de verte otra vez. Pronto daré a luz al bebé Faye. Sí, lo sé. Pero tú no... Ya, no podré ser tu madre. Cuando nazca yo, tú te pondrás mucho peor. Sí, pero no pasa nada. Porque nos hemos vuelto a ver. Es cierto. Además, ya hemos cambiado la historia antes. Así que intentaré llegar a conocer a mi bebé. Goldie. Me revelaré a mi destino y crearé una nueva realidad. Está chupado. Adiós, mamá. Adiós. Hijo, confía en mí, ¿vale? Sí. Muy bien, ¡Hemos ganado! ¡Mark! Enhorabuena por ganar el campeonato nacional. Ah, tú eras Arion, ¿no es cierto? Sí. Me alegro de que te acuerdes de mí. Ah, ¿y has venido hasta aquí solo para felicitarnos? No.
Bueno, esto ha sido todos los vídeos. Han sido unos vídeos muy bonitos. Son un total de 65 vídeos. Son bastantes, la verdad. Qué pasada de juego, Madre mía. Me lo he pasado muy pronto, sí. Pero lo he disfrutado muchísimo. Y pues bueno, yo ya no puedo decir más por mi parte. Ya os he enseñado el vídeo. Ya solo me queda hacer vídeos de cómo fichar a algunos jugadores en cadenas de partido, que ahora habrá muchísimas. Y también pues algunos trucos y cómo llegar a jugar contra el equipo de los vampiros y todas esas de la versión trueno. Y bueno, espero que os haya gustado el vídeo. Dadle like, suscribiros para más, compartirlo con vuestros amigos por si les interesa. Y espero que me acompañéis en los demás vídeos que voy a subir próximamente. Y eso, que nos vemos en el próximo vídeo. Adiós.